Мастардыһы олаана, аан дойду чемпиона олаан, но эйин ким да билбэттэр курдук. Николай Матаннана тиийбитэ. Уже уровень была окей. Анна уже уверенный ян кыйан Э, чаат туохтуйын Психологиям тиийбэт, тохтообун хайда. Хыджат да хыджат. Онтон быйылгыттан кинигэ аахтым. Главное мышцы это мозг диидим. Жо баҕалаах дии курдук этэ. Бэм колсуттар хаячы. Кыстаачым инити. Толкуйар туу, хайыр туу. Э, блин, кисен олох диэмин. Үлэтэ саналыахтаах дьаһанын. Ну, мөлтөхпүн диир тахтына мөлтөх жаапа. Все почувствовала чего самостоятельно. Үс хадыңан ачас диэбит. Билигин Саха сиригэр дьиэ тутуута олус диэн күүстээхтик сайда турар. Холобура, Центральнай Россияҕа баар дьиэлэртэн туох даҕаны уратыта суох. Бүгүҥҥү выпуспут генеральнай спонсора жилой комплекс Тектавио. Онно бу дьиэни бастаан көрдөххө ханна Москва турар диһанын киһи. Хоох, бу дьиэбит дьоллоох Дьокуускай куоракка баар буолуоҕа. Уонна кинини баран көрүөххэйин. Мин тура сирбэр 16 этээстээх 314 квартиралаах уонна хас биирдии подъеһа атын-атын современный дизайннаах дьиэ ойон тахсыахтаах. Уонна бу жилой комплекс үчүгэйин тутатына эһиэхэ кэпсиэххин баарабын. Бастакыннан куорат центрыттан чуп-чугас турабыт. Итиэннэ ТРК Азия, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет, баҕарар маҕаһыыннар, оскуола, детсад барыта эмиэ чуп-чугас бааллар. Уонна саамай сүрүннүүрэ бу кэннибитигэр биһиэхэ күөх хонуу турар. Дьиэҕэ үчүгэй шумоизоляция, сылаас түннүктэр уонна аныгы лифт. Онтон хас биирдии подъезд иһэ дизайнерскай ремоннаах уонна эһигини консьерж сэмэйдик көрсүөҕэ. Тапталлаах оҕолорбутугар буолуохтааҕын курдук детская площадка уонна өскөтүн эһиги кыракый доҕордоох буллаххытына ыт куоска ду кинилэргэ анаан туспа лапомойка баар буолуоҕа. Тектовьюга программа безопасного двора үлэлиир. Ол аата ЖК территориятын иһигэр бүтүннүү барыта камера буолар. Итиэннэ проходной зонаҕа антивандальный материалынан Якутпромстрой оҥорор. Уонна Тектовью олохтоохторугар кыһыҥҥы тыйыс тымныыны этэҥҥэ туоруулларыгар теплый паркинг баар буолуоҕа. Манна территория иһигэр. Уонна бу ый бүтүөр эһиги квартира ыллаххытына хас биирдии квадратный метрҕытыгар 5000 скидкалаах буолаҕыт. Аныгы куорат олоҕо уонна айылҕа кэрэ көстүүтэ барыта биир жилой комплекска Тектавио. Дьэ, дороолорум доҕоттор, бүгүн буллаҕына биһиэхэ биэригэ ыалдьыттыы кэллэ мас тардыһыытыгар республика уонна Россия призерэ, Миннэги ытыллыбыт ыччат ыһыаҕын үрүҥ көмүс мэдээль хаһаайына, Сахааччы оонньууларын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа уонна быйылгы саха норуотун боруолуу сылдьар спордун маастара Борис Движков. Борис Движковпутун көрсүөххэйин. Нравлары. Хэ, настроение дай. Шей. Шей, кэпсэтэргэ бэлэмҥин. Кэпсэтэргэ бэлэммин аа. Антон хандар Адым баай, хаа кэллим маныка. Адым. Ача, кэсиир нем билинта. Туохтан хагалыхым баарабын? Борис, холор бу Араспаанньаттан хаалыахпын баарабын сөп. Издюшков диэн. Издюшков диэн Араспаанньаны мин олоҕум олорорум тухары отой биир даҕаны киһиэхэ букатын төрүт диэн көрбөтөҕүм уонна истибэтэҕим сөп. Ти Араспаанньан туһунан тугу билэҕиний, ону ол туһунан кэпсиэххэ. Так, онтон эһэм нуучча буолар, Издюшков диэн фамилия. Хос эһэм буолаайы. Сирии кэнниттэн манна хаха эрэ үлэлии кэлэр. Тоха. Алдаҥҥа көмүс хостуу дьыл. Тракторыгын үллиир. Ол онно үллэһи дьонтон кэргэнэнэр хайыр намана олохсуйа хаалар уже. Оччоҕуна Саха сиригэр Барс Дюшковтар эһэрэ. Биһирэ. Онно аттан эмиэ аймахтара бааллар. Эмиэ Усмайаҕа айым бааллар. Олор ол атынан иин дьартамынан олор баҕаата. Үчүгэйдик билсибэппин, так билэбин. Туох мучалар бухатыыр алдьан, улахан алдьаннар. Да. Хаанара көсүүтүм. Мин эһээҕин ол көрбүтүм били хайаат олох ньуччалыы эрэ хаҥарар быһалаата дии. Аха, нуччалыы эрэ хаҥарар. Таһакылы өйдүүр. Уну бэйэтэ олоҕун тухары туохха тыаҕа үллээбикки. Туох бырааһынньыктарынын тутуһаҕыт таччаҕына били ньуччалар бырааһынньыктарын эти масленица Аа, оннук ол. Ол эһээм эми бэйэтэ олох хайабат. Да. Ол просто наоборот аха итэҕэллээх курдук айылҕа айылҕаны сөбүлүүр. Айылҕаны кытта алтыһар хайыыннар. Ача ньуччалыын еще чоккай да. Нуччалыыт иһин кэсэтэбин аа. Кыра эрдэхпиттэн эһээбитин кытта кытта кэсэтэр этибит. Онтон хахалары кытта кини кэссэбит, онтон нуччалы кэссэбит, онтон кыргый букурда тахаачылар. Сеп, отон бэйэн Амматтан сылдьаан Чапчылҕантан да? Бэйэм Амматтан, Чапчылҕан нэһилиэгиттэн. Дьон. А так төрөөбүт дойдум Алдан буолар. Ийэм Алдантан төрүттээх. Кутана диэн дэриэбинэттэн. Онно төрөөбүтүм. Онтон биир ыйдаахпар уже Аммаҕа көһөн кэлбит. Аҕам көһөрөн аҕалбыт этэ. Антон Алдаҥҥа үксэ били тохтар эбээннэр, эбэҥкилэр иин ылаллар. Ийэм тох эбэҥки буолар. Онно очо хайда? Үс үс хааннаахпын. Эбэҥки, хаха, онно ньучча да. Онно курдук. Ханныкын баһайар курдугуй? Ээ билбэтим. Оттон хаха тыына быдан элбэх баһаах тута. Хахылы кэсэтэбин. Спорту кытары хайдах билсибиккиний туох нөҥүө? Ээ туох иһин охсуһар иһин типа уолаттар бэйэ-бэйэбитин кытта. Урут тох плачи хорол быдьаһаан Атамааннар тох. Онну курдук. Онтон ити мундахым быстабын алтыс кылааска. Ол кэнтэ хайда эрэ мөлтөөбүтүм. Уойан иин киирэн барбытым. Аны кыһырар этим испэр. Онтон биирдэ быраатым бар биир, кыракый быраатым. Тастыҥ быраатым. Кини тустууга дьартынар этэ. Онтон биир күн ээ кэл биһини кытта дьартыны хайыатай. Онно бардым. Онтон ким тренер онно Кирилл Никитич Павлов этэ. Те хапсаҕай үс төгүллээх Аманчаары чемпиона. Оны онно киирэн дьартаммыппын. Онно арай көрөбүн олох русская дисциплиналаахтарбыта. Бары кэчигирэһэн олороллор. Ким ким нууччалаһаан быраҕылы үтүө күннээн иинэ курдук. Онно үс хаартыска турар этэ ол залга өйдүүбүн тустуу залыгар. Павел Пинигин, Роман Дмитриев уонна Александр Иванов хаартыска турар олимпиецтар. Ону ол дьарык хаамыыта ол көннөрү көрөбүт. Дьэ, онно көрө маамыт Олимпиада, инники Олимпиада диэ курдук хайыыр короче, онно дьэ дьарыкпыт хаалаатыбыт диэн буолар. Онон ол хаартысканы көрө маамыт дьарыкпыт хас күнэ хааланар этэ. Ол күүстээх мотивация. Ол сэттис кылааска? Ол сэттис кылааска. Тустууга мин сэттис кылаастан тохсус кылааска дьарыктаммытым. Үс сыл дьарыктаммытым. Илиибин тоһуппутум. Ол тохсус кылааска дьон туста дьоммун. Онтон хайда эрэ халаабыт оннук. Онтон төттөрү дьарыкпа барбатаҕым оспутун кэнниттэн. Онтон хаалбыта, онтон биир табаарыһым эмиэ ыҥырбыта. Мастарда дьарытынар этэ. Онно ол мастарда барбытым биир күн. Онон ол баһаамын бастыы киһи онто ким буолар? Евгений Гудин буолар. Кини оччолорго уже республика биллэр аҕыс киһи этэ. Онно киирэн Русский кисээспитим, ону киһим кытык химикайдай, ону кыйым еще иккин диэбитэ. Ол кэнниттэн үллээн хаалаатахпыт. А так мин Чапчылҕан нэһилиэк дьабылаамны. Онно Аммаҕа дьартына киирэрдим. Туох дэриэбинэлэр бу. Туспа дэриэбинэлэр. Онно хас күн аайы дьарыкка хас 5 километр иһин курдук наар хатыы барааччым. Хатыы. Хатыы. Тыһым буоллун, хаар түстүн, анда түстүн, минус бэһим буоллун. Онно тугу өйдүүбүн наар. Дьартынан бүтэбит. Онно тахан маҕаһыынтан туох сок Мамбекка. Атыгыбын иһэбит, онтон тута-тута хааман иһэбит, антыгыбыт мус балаабыт буолар иһин. Оннук уже хаамыы, хаамыы да хаамыы. Бар иһэ ханна эрэ кистээн ылаан төттөрү кэнэһиҥ ылаан. А то туох тренерин ким Афанасий это дии? Владимир Афанасьевич Владимиров. Афанасий Афанасьевич туох диэн хааммыта диэхэ. Оҕо дьэ миэхэ дьарыктаммыта, кини Чапчылҕан нэһилиэгиттэн сылдьар Улахан айылҕа күүс өттүнэн хоох этэрээри ынырык характердаах тоойторгин Чапчылҕан диэн нэһилиэктэн сылдьар. Күн аайы дьарыкка кэлэр, онно биирдэ даҕаны хойутаабатаа диэт. Биирдэ да көтүппэтэх, онно биирдэ да хойутаабатаа диэт. Аа, онно биирдэ да хойутаабатаам. Онтон хойутуубун сенна сөбүлээбэппин бэйэм кырырдахпыттан. Хойутуур дьоҥҥо сыһыаны хайдаа? Антон хайаачым, кырдык ыһыраачым. Хатаан табаарыстаһыы уҕайыппыт биһи эмбииккэ. Мин то армията кэлэмэ эрбэлэтэ хожытым онтон тохха инлээбитим. Тыа баһаарыгар ити. Онно үлээбитим. Онтон кэлэн бараммын онтон үлээбэтээм. Тохха киирээтэҕит, МЧС-тага киирээтэҕит. Наһатаан ылбатахтара. Тоҕо ылбатахтара нара? Место Ылбатахтара короче. Онтон Иван Прокопьевич Бедлевскэй хайаабытай Дюшайдиҥҥа директор буолбут диэбиттэрэ. Онно сразу Иван Прокопьевичка эрийбитим. Эрийэн бараммын үлэ месте баар диэбитим. Мастарды тренердэ хомаарабын диэбитим. Онтон ыҥырбыта, кэлэн кэсибиппит. Точно лиин да диэбитэ. Жестко олох куолаһын иһиттим Иван Точно лиин да брат. Точно лиин да диэбитэ. Баарка бараалбат диэн диэбитэ. Точно лиин диэбитэ. Онно киирбитим, онно уже икки сылбын илдьэн. Почти үс сылба бардым уже. Мастер тренеринэн үлэлии. Бу билигин залбыт ремоҥҥа турар. Ол иһин бу дохсуҥҥа пока дьарыкпытын ыытан сылдьабыт. То ханна миэстэ баарынан таһырдьа онно онно Онтон бу бэйэн неделя хаста сылдьаҕыный бу үлэҕэ? Неделяҕа үс үс дьарык ыытабын. Үс, үс, үс группалаахпын, үс дьарык ыытабын неделя. Хас биирдии группа. Тоҕус тоҕуста. Тоҕус дьарык этэ. Ача иһин иллиннээх оскун дии. Аа, онто дьарыктанан бар иһин иллин. Аны асырдайын холобу кэлэбин. Асырда дьарыктыы, дьарыктаамаммын, хааламмын бэйэн дьарыктанабын. Онтон баран эбиэттии, хайыы, онто кэлэммин дьарыктаан дьарыктааман киэһэмин дьарыктанан араачы холобур. То есть Лоска хайыаттан була. Ача эйиэхэ бириэмэ бу бу өттүгэр баас бириэмэ тиийэр диэ. Бу өттүгэр бириэмэ тиийэр шей. Онно дюшалар өйүүллэр. Дюшалар өйүүллэр. То бен бириэмэҕинэн дьарыктаатын бүттэ свободный киһи. Бэтте төһө өр үлэлиир былааннааххын дюша? То тренер үлэтин осойунан хэвлүү, хэвлээтим аа. Онно то бэдим аа, хадах буола. Бириэмэ көрдөрөн иһэ. То тренер быһыытынан иллиэҕим дьаһаныым да. Оттон мас тардыһыытыгар чоҕунан бу тохсус кылаастан хаалыйын да, онустан хаалыйын. Онус кылаастан хаалыйын. Онус кылаас хаан жыл кэнниттэн 2013 сыллаахха. Онно ити эһигитин көрөрдүм, Манчаары ньууларын Борис Степанов диэн баар диэн кэсиилэ бу. Жесткий киһи дии. Онно хеология кисе дьаат. Өссө улахан улахан дьоннор бааллар да. Онно Алексей Козловтаах ити Артем Бандаяннаах иин кисе дьыл. Олор иин көрө-көрө туох дьахай дьоннор иин көрө-көрө ымсыыр ымсыыр ымсыыр. Масса дыһытыгар мин билэрбинэн эйиэхэ муҥутуур ситиһин 2018 сыллаахха дии. Хаттон килэҕаллы үһүс бултун. Анна кимтэн хотторбуккуну за выход хотторбутун да? А, полуфиналга за выход атасыыра бассейҥҥа хотторбутум. Онно биир ашага бииргэ олоробут, бииргэ онно таҕыстыбыт. Ну хайдара таҕыстабын таһаан кисиэлэп хайдара. Онно кисе дьон хайдара. Ким олор жесткай настройкатай. Сен хайдах буоллун диэ. Онно курдук балаабыта. Онтон армиялыыбын. Онто сыллаха Хүббэлээҥҥи тоххо спейдаабыппы. Онтон хүббэ бииргэ травмаланабын. Хатаан кисиэлээн ойоҕоспун тоһуппутум. Онтон хүббэкигэ за третье Гуляев Иваҥҥа хотторорум. Онтон бу былырыын эмиэ Гуляев Баня за третье хотторорум. Оҕон тойонум буолла Гуляев Ваня. Ити 2010 сыл туһунан кэпсиэххин баар. 2010 сыллаахха Борис Дюшковка биир олус диэн күүстээх таһаарлаах ыл буолбута. Дии? Ситиһии өттүнэн. 10 сыллаахха те үөрэҕин бүтэрэр сыл этэ. Пик пик диэ хайапта те дискурс. Онтон бастыгынан ити республика чемпионатыгар кисиитим. Онно үһүс миэстэ буолабын. Ол кэнтэн икки неделя буолан баран тох буолбута. Ыччаттарга многоборье буолбута. Бастакы. Бастакы. Хаамай бастакыта. Хүбэ биир хаастар дылы. Онно бастаабытым. Онтон боллаана отбор дыгын отбора буолбута. Бастакы отбора. Онно буровалан көрө хайан киирэн кисибитим. Оны кыһылаах бэс место төрт путевка хаада. Бэс место болбутун көрүм. Онтон иккис отбор буолбута. Онно уже уверенный этим. Яны кыайан диэмин. Онно киирэн бастаабытым. Онтон ити Сахачча ньута буолбута. Сахачча ньута Амма улууһа буолар республиканский турнир. Онно хеттон киирэлэхтэргэ диэри. Многоборье. Многоборье. Онно обычно массыына турааччылар Онтон ити Амма ол, ол сыл Аммаҕа уу кэлбитэ. Ол иһин туох хайаабыттара. Бириис кырдык ыччатабыт диэбиттэрэ. Онно ол 100 тыһыынча буолбута. Онно тоҕо кисиидэн ата эдэрбин ба тугум ынырык элбэх энергия. Дыгын инэ түөрт күн инэ этэ. Бес күн. Онно киирэн кисээбит. Онно кисэм бастыыбын. Онно туохпун занебун унраа сахаачаа дьом мастардыһыга. Онтон дыгын кэлэн кисээтыбын. Һин биир этэ. А так бэйэм результаппыттан үөрбэтээм. Ол быдан үчүгэй кисиэмэ дии ол хаана. Олох көтө сылдьар Яанын да чэпчэки тохтааны. Антон кыһыйам мааматан аһыһыталма. Антон олан күһүн армиялаала. Тутуохпут. Долгун биир тылынан өйдүөхпүт. Бористыын биһи бастыы курска 2015 сылаахха билсиппит саас слет актива диэҥҥэ уопсайдар били. түмсүүлэригэр диэн буолар дии. Онно билсибиппит. Онтон ол слет актива бүтүүтүгэр туохха барыппыт били баҕалаахтар Суоттуга барыппыт Уус Алдаҥҥа. Подругабын кытта сылдьабын. Ону подругам Лана «О, Борис сылдьар дии» диэбитэ. Кини билэр эбит били. Эрдэ билсибиттэр быһааҕыны. Борис сылдьар эбит. Кини кытта сырлаан түһэбит да диэбитэ. Аны «Чэ, давай» диэммит ол үһүөн сырылаан түстүбүт. Оннук иккитэ түстүбүт. Чабари Сайыына диэн онно билсибиппит. Бастакыбытын бэйэбит хаҥа көрөбүт ол бүтүүтэ. Слет актива бүтүүтэ диэбит курдук. Туох чанаабыккын холой көрөн бараҥҥын бу шеба ол сылдьар Хо, вообще никте ханаабатаҕым. Оннук үчүгэй дуу, туох дуу диэн чэ сылдьар да сылдьар дии ханаабатым. Борич да Борич. Бары Борич да Борич дииллэр аны. Бастаан эрбаай доҕордосуппут. Лучшие друзья буолбут курсына, короче, иккен. Френдзонлаан истин, короче. Аха. Ата били маннык туох кини да этиттэн, мин да өттүбүттэн оннук туох даҕаны ыксал да туох да хоҕа лучшие друзья курдук буолбут. Иккиэн кинилиир этибит, кафелыыр этибит, чахаамар этибит, инде курдугуна даже тохторбут этэллэр этэ табаарыстарбыт э чаат туохту инде пайдык этэллэр этэ аны хоо хачааппыт вообще табаарыһым дии инде курдук этэ. Ону курдук балтараа хылдьыппыт лучшие друзья курдук. Онтон дьэ дружба переросла в любовь быһалаах. 2016 сыллаахха күһүн дьон хаалаабыт. Туохха биир күн буоллаҕына 21 сентября этэһэ мантык өйдүүбүн Егор Крид кэлбитэ коракка. Аны аны барбатахпыт это хайабыт да барбатах эбит аны чэ көрсөбүт да диэн буолбута аны чэ көрсөххө диэбиппит аны Крид барбаатыбыт аайы инньэ курдугун онтон күлэйдээтибит хайаатыбыт чэ ити студгородогунан онтон киэһэ общагабар атаар Долтон аны таарын иһэн ыллаан ылбыта короче бэйэтэ ол иһин ол күнтэн ылааҕа үтүө курдук аа вообще туох атын ол уже туохха дии ол күһүнүгэр ханна эрэ били сылдьыбыт баҕалаах дии курдук этэ Дыгын оонньуутугар киирэр буоллахпытына, 2010 сыллаахха Борис Душков бастакытын кыттар. Онно буоллаҕына уопсай сэттэ көрүҥтэн үс көрүҥҥэ үһүс буолбутун дии. Онно уопсайга сэттис буолаҕын, онно икки ардыгар наһааннык элбэх очко буолбатах курдук этэ. Ыстаныыга үһүс оҥорбуттар янна. Үһүс буолбутум диибин. Аа, да. Анарай пьедесталга ыҥырдылар. Тахан иһин онтон тугура хаантан аахтылар. Онтон ылан хайам истилэр. Эн үһүс буолбатах эбиккин биир метр гынан көҕөртө эспиттэрэ. 30 тиэһиспиттэрэ уонна ахсыс тоҕоостук оҥорон эспиттэрэ. Отону баайсадаҕын да гынса? Ээ, хоппон, тубатох булаан. Оҕо булаан не вообще. Тут бар дииллэр. Секундааннарым нааны барыстой бэйэм однокурсниктарым эмиэ. Антон 2022 сыллаахха кииссэргэр онно эмиэ отбор нөҥүө киирбитин дии? Онно эмиэ отбор нөҥүө отборга үһүс буолбутум. Онно ол киирсибитин тоох дьаһаныгын 2022 сыллаахха 12 киһиттэн 11 буолтун тие. Ыстыны, осайын ыстыны баһан баары дьаһаныгын бэ. Холор чисто психологический даҕаны. Ол ыстыныга үчүгэй бардын, киһи үөрэр, хайыыр ба. Онно кынаттанан дальше барар тахамматар. Ыстыныга киһи результатын иһиппэтэ даҕаны олоро алар. Та мин оннуктун баһаан осайын. Ол ыстыныга уже тохтообутум хайда. Дальше алах кисе онтон тутумҥа киирэн иин охтообутум не вообще. Хасыры сүгүннэсе баарна. Онно хаддаран товарыстарым уһугуннараллар хаддаран Борис Потахана да уһугуннара да ини башатын кейини онтон дьэ уһуктан уһуктан маска дьэһин кисидим онтон булааны кискүҥҥэ эмиэ ону туора буолбута янна а утуйаабытым диэн арба Маскада. Иккис күнү. Перестрелка айан кэппэтээм вообще. Тиийэн күрэхтии тиийэн хараазыппытым. Перестрелкалаабакка. Онно хайдах таппытын да? Это биир тииҥи таппытым арба. Тайын нормально. Онно кыттаргар тугум тиийбэтэҕэ дьаһаныгын иһирбэккэ. Психологиям тиийбэтэ. Хайдар ыһыллаабытым. Уже таах күрэхтии бүттүн эрэ диэбит курдук сылдьыбытым уже. Били туох курдук этиэххэ чэ холобур Дыгын оонньуутугар кыттарга то хас биирдии спортсмен бэйэтин буллаҕына бу эт-хаан өттүнэн эрчийбэккэ төбөтүн эмиэ эрчийиэхтээх буолаахта. Оннук бо спортсмен диэн туох булай эт-хаанар өттүнэн буолбакка хаамый главный күүс тохар төбөҕөр дьабба миин булай хаамый главное мышцы это мозг диидин Онно барыта төбөҕүттэн тутулуктаах. Хайдах тугуй? Холобур, ныр күстээх киһини кэлэн бааҥҥын бу тугу оҥорон көрөр диye курдук. Атын атын упражнение, билбэт упражнение хаалар. Онно мындыр наада киһи токуйдуон наада. Токуйдаан хаалар оҥорон. Туох баар көрүҥэ барыта бэйэтэ туспа техникалаах. Онно эмиэ барын постараюсь гынан токуйдаан. Холобур, онно ол токуйдуугар эмиэ хас да туохха арахсарбаса. Тактикан диэн, тугун диэн. Психологическай, моральнай өттүгүн эн холобура тус бэйэн хайдах дьарыктыгыный? Онтон быйылгыттан туох ааҕар буоллум. Кинигэ аахтым. Ол русский гынатаатыха бутоха. Бастаан көмүс маска кыттыбытым дии. Онно оҕоһун икки киилэлээтим. Онно оҕоһун өтүөр бүһүн аадьааммын. Э тоҕоһун атахан кисиэм диэбит. Онно еще баады кисиидим онно күлэ үөрэ. Тон кинигини ааҕан аахпытым онно секреттары. Тон кэсээпин пока. Кэсээтэхпинэ барды биллэ хаалыа. Отон холобура били туох курдук практикалар баар буолааччылар бит тэһиэкилэ иннигэр турааһыннар, били бэйэҕин өр көрүөхтээххин, кыратык туттаргын-хаптаргын көрүөхтээххин инньэ тренинг туора тренинг оҥороҕун да? Оо, оҥоро иликпин, онно чугуһу иликпин. Так оҥорор киһи тугу хайахан туоха бэйэбин туораттан олох көрө иликпин. Хатылааһыннаргын көрөҕүн да холобур тирдигин буоллун, туох буоллун? Көрбөт. Хайа тоҕо көрбөххүн? Кыбыстаҕын да? Хайдара, хайыы. Бэм куолсуттан хайаачым, кыбыстааччым ити истэммин. Бу интервьюну хайыгын это көрөҕүн дуу, көрбөххүн да? Көрө буолбут. Это чугас дьоммун кытта көрүөм. Атын дьоммун буолтарына эмиэ кыстабым. Томмотун да? Кыра да? Кыра баар. Доҕорум тугуруттан картык тоҕо. 2010 сыллаахха кыттардыгына уонна бу билигин 2024 сыллаах алты сылаастайы эти сыл иккердигэр бу ол 2010 сыллаах Борис уонна бу 2024 сыллаах Борис тоҕуртулаахтар диһаныгыны. Онтон физически даҕаны, психологически даҕаны олох атын уровень була билиҥҥитэ. Опыта даҕаны уже бөҕө көрдөҕөй. Дыгын уже конкретно чувствуйдаатаҕай ол. Быйыл шанса быдан улахан А, вообще полный. Полный. Хаһаҥҥытааҕар дылы диэхпинэ. Тон түстүү. Күскэ хаҥа эрээртэн ол барарынэбин хаһаҥҥытааҕар даҕаны. Антон холобура буре бэйэтэ туох баа диэти көрдөххө түһүлгэ көрдөххүнэ арый били симик соҕус дии. Да, да, да. Этигите хаамай туох туох диэххэ враг диэххэ үчүгэйтэххэ төһө баар кирсэригэр этээччибит хахатаан биэр кыайдым матта тоох бу именно бу түһүлгэни кытта оонньуоххун наада дии курдук көрөөччүлэри кытта хахатаан биэр адреналиҥҥын таһаар кураашта хап диэн киһибит тахан бараалааччы хахатаабат даҕаны а так инник кураж туттаан олох үчүгэйдик киирсиэҕэ Онно кураж туохханаата. Тоҕо хатан кураштаабат дьаһаныгын ыйытыгыный? Холку аҕай бэйэтэ хаһан да маннык ыксыы сылдьарын, маннык ыгыллыы сылдьарын хаһан көрбөтөм бу доҕордоһорум тухары. Да. Холку аҕай на үөрэ сылдьар, мичээрдээн биһэр. Нар спокойно сылдьар. Спокойно. Оҥороору гынаана оҥоробун дибиттэн туохтан ман хайдах гынабыный хайдах буолуой иннин хайаабат. Холобур, ото буорина FIFA ньур да Анньыра. FIFA холор хоттордоҕуна кыйдаҕына эмоциялаабат. Аа, вообще хайаабат. Обычно киикэйдааны хайыгымматтан аа кыйды минже курду таптайаҕа нила кынньыгым он нингымат баш. Да. Хотторда Хоттордоҕуна хайаабат. Кыйбат. Эсин юхайын диэбэт холобур. Да. Биһиги дунья барбатта. Десе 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 атын ылыххайын, атын хамаан ылыххайын диэбэт. Эти ПСЖ-нан кыйан баран наһаа кымахымы диэбэт. Аа, оннук вообще диэбэт. Була да буоллаа курдук. Онна эти спортивная злость быһытынан хайдах абиэххин хөбүй уолгар? Тугу гыннаххына Ой, бэйдэ оны хас хас тылы бара таһатыбыт. Кыһыры наһаа убаастыыр хайдах туохтарын соперник утарылааччыларын. Былырын маскын ыртык хаайабыт Ээ былырын илбэкке сыллаахха. Үһүс буоларыгар. Уа, кыйа-кыйа хаһатыыр этэ. Үһүс убута батта. Дэссе шүддүк киисиэхтээди, хойутуор иддэр ыллыбыта диэн. Ача олоҕор биитимит кыһырбытын көрбүтүн да? Ох баһала. Кыһырса да ликпитиби кудулхан. Те инник дьон кыһырдаҕына бутун. Аа, кэбис тиби кудукта. Түбэс батах киэл кэбигэ кудук. Бастаан туран эйиэнэ эҕэрдэлиэхпин баарым бу быйылгы Саха Многоөрүтүн Республикатын 70 киилээхтэргэ үөһэ айааһыннаахтарга муҥутуур кыайыылаах буолбуккунан уонна итиэннэ маастар нуорматын то толордоҕун дии тотуолан маһан бу аны хаһан биэрэллэрэ билин корочкана кэтэһээдьибит уонна ити күрэхтэһиигэ мин көрбүппүнэн ити хатылааһыннары көрбүтүм аны той атын хаос тэ Борис Движков холо били маннык наһаа маннык мишээрдии хайыы сылдьар киһи буолбак арый били олох хараҕар уота атын хандар туттара хаптара уларыйбыт дии санаабытым Ити кинигэ да Махтал. Кинигэ эмиэ эмиэ киирэ дьара бар. Онтон ити мичээрдиир эмиэ туһалаах эбит. Наада эбит. Оннотон эмиэ время от времени это эмиэ настройкаланыахха наада. Онто эмиэ атын киһи буолан тиийдэм эмиэ суох баар подготовка ааспытым. Туох баар өттүттэн. Онтон уже хайда эрэ чувствуйдаабытым. Ян кисэбин диэммин. Хайда эрэ бастыыр туох баарда. Онтон ити ыстаныыга, ыстаныы кэнниттэн үһүс буолбутум ыстаныыга. Ыстаныыга үһүс буолуппар олох соһуйбутум. Онно ити кэнниттэн уже барталар даайын чокка. Ачайыха ыстаныы туох биэрэр эбит кынаттыыр эбит да? Онну курдук бастакы тохтору биэрдэ темпаны. Ол темпанан дальше бара турабын. Онто хасаайбыттан соһуйбутум. Хасаайбар еще кисиидим. Бастыыр эргиргэ бастыыр же эргиргэ хоттобутум Бастыыр эргиргэ хоттобутум. Эмиэ тугум хатанан эрэр диэмин испэр ханаабытым. Оннору кыһыйбытым. Онтон ужасно настройкаламмытым. Блин, олох кисээн олох диэмин. Онтон Николай Матаннана киирбитэ. Уже тох булая. Уровень булая окей. Онно киирэ бөҕө. Блин, интэн мада тутул, ити кистиден тутулуктаах диэн санаабыт. Кыайдахпына хайыыбын, путевка иһин дальше киирсэбин, кыайбатахпына уже путевка тохотторобун диэммин олох. Ол иһин манна хайыы кэбиппин диэн путевкала кэбитим диэммин. Аны республика мастардыыбын көтүтэн тураммын хайданнык хоттороолохпун диэммин олох настройкалана киирбитим. Онно хата киирэн кайбытым. Онтон матаннааны кайаммаммын олох кынаттаныммытым маҕанна дальше бара турбут. Эти дьарык өттүгэр буллаҕына холобура биир хамнас эрэ тиийбэт диһин биир. Улуһун хайыыр да, өйүүр да ити чааһыгар. Антон хамнас хамнас буолбакка атын витамин көдьөөдөхпүнэ хайыылар, ылан биэрэллэр. Ата бэйэм ылабын кинилэргэ тоһутабын, маннык наада диэм, түһэрэллэр хаччыларын. Таммалар эмиэ көмөлөһөллөр. Оннуттан табаарыстарым көмөлөһөллөр элбэҕи. Биир одногруппнигым Андрей Федоров Талбан строй компания директора эбээтэ. Онно миигин хамнастыы билий. Ыйдааҕынан да? Ыйдааҕынан хамнастаабыт ыраатта. Эндиттэн олох аразы ити 22 сыллаах дыгын кэнниттэн былырыыҥҥы дыгын кэнниттэн аразы ыйыппыта эһиил кисээн диэн кистэбин диэбитим онно аразы кэсэтии барбыта ол кэнниттэн. Холобура буллаҕына isi 2010 сыллаах ол ыстаныгын кыракый ато били судейскай тутан арый буккур тахыбыт бариһа билигин аны буолбатах ода билигин буккуйар гынахтанна иһин этэһэр мода этиһэ тын хадах хылы хыллаан дьартан дьарык хаалардынык ол иһин до конца ытырсабыппы. Аа бу Борис дьиэтэ кэллибит. Бористар тураллар эһиниитигэр. Борис манна бу дьиэҕэр хэп хаамый хөбүлүүр зонам эйэни ханна баар? Хаамый сөбүлүүр зонам дьэ. Хадыр кэннигэр турукутук кулаахтыа. Таба уже бэлэмнэн туран баха. Уа, манна олоробун. Ада бу кэнники үчүгэй дьарктаан дьэ буоламмын хандар уже бириэмэ тиийбэт курдук. А так эрдэ нар оонньуубун. Тугун Пабыга оонньооччум үксүн уонна кыыс оонньооччум. Оонньуур табаарыстардаахпын уонна киирэн оонньуубут. Урут оскуолаттан баа оонньуубут а так. Оскуола киберспортсмен буоласытын Да. CSGO диэн баарда, онтон CSGO 2 диэн баар буолбут били соторутааттан. CSGO-га тоҕо звание? Звание Big Star тохтуу хаата. Big Star. Антон CSGO, CS2-га билин рейтинг, рейтинг диэн уже. Он тет тахыстыга. Эс нормально быта еще идея. А, не атын тохтон аража алам бартын анюга погружайсыгын алабын. Онно киирэн анюгун тохтон бартан арасаалабын. Онно ханьыны диэ курдук буолла. Ону бэйэҕит холор хайын хачыктыгын да хас эрэ катка ньухтаахпын эбэтэр кыайыахпар лабарабын иннин. Оннук а, ну түүннэр аньааппын аайах катка аньуут. Хэп балаалабын түгэн байтык. Оттон онно табаарыстарбын кэсэтэргэ ин еще байата Дискордка олорон кини кэсте-кэсте ойнуур сонун да истэр хайыыр. Оччоҕо ньоҕотон ыраатта да? Бүгүн ньоҕотон. Ата бүгүн арай улахан өрүн буолан ханьана сылдьабын. Сөп, оттон бу медалларын зоскайдара бу бэйэн тохторон тураллар да барта? Аа, отто бу бу иксин куоракка ин кэлэн бааммын албыт медаллары. Тубаха хаачча. Хааччаларым бутурулар да. Аа, бу икки хаачча. 16 сыллаах, онно хүббэ үс сыллаах. Олох уларыйбатах даҕаны эбит аана. Туга тэбистэн дии. Бу бастакы хааччаҕаларгар 100 тыһыынча эбиттэрэ дии. Иккис хааччаҕа Эме 100 тыһыынчата. Эме 100 тыһыынча. Мин кытарбанар 100 тыһыынча олорбаах. Да, стабильный возраст кубоктара тэбистэн да. Бу иккердигэр 5 сыл сытар, оны биристер эмес стабильный 100 тыһыынча болбут эбит да. Жесткий дии. Хас сыллаах этэр этэ да холор мин дыгыҥа кыттыахпын баарабын, мин многоворис буолуом, мин маастарбын толоруом инньэн. Аха, мастардыһа дьан аттан инни хайыыр этэ. Дыгын диэн олох тыл баара. Дыгыҥҥа кыттабын, кыттыахтаахпын, уоралын холоруохтаахпын диэн оругуруккаттан этэр этэ. Улаханнык били дыгыҥҥа киирдэ диэн миэхэ туох этэ уже достижение диэн курдук киэн туттар этим. Дыгыҥҥа киирдэ диэн. Бастыгын иин диэн хоох оннук оннук хаан да мин кентен инник олох хайахтааххын иин баай буотах хатар оннук позициялаахпын буолуоду или ол эдэрим бэп буолан буолуоду. Билигин арыйатын хоста. Билигин атын хоос аха били көрөбүн булаа хайдах хайырын дьарыктанарын дисциплиналааҕын туохтааҕын көрөбүн онна үлэтэ сыаналаныахтаах дии саныыбын. Онно быйылгы дыгынтан тугу кэтэһэҕиний Бористан? Быйылгы дыгынтан оттон минимум үсүһүгэр олорор, максимум мастыр чемпион. Бэт болот да? Бэт болот. Хас биирдии боотуру ааттыыллар дии. Ити орох дьон ааттыыллар, бэт норуот таптаан ааттыыр. Онтон эн бэйэм баһаамый чугас билэр киһигин. Бориһи ким хайдах боотур диэн этиини? Бөрө Бөрө боотур. Атын оннук туох көрүҥҥэ барыта стабильный дии. Ону бөрө били туох бытта. Били ыраахтан сылдьан били маннык хайыыр дии. Билэр. Примерно туох хайдаҕын билэр, хайыыр, кэтиир. Дара оннукка майгын этэ этэ диэн билигин санаатым. Астык дии. Бөрө боотур. Ат биэрем истиит. Табаҕар олоруо дии. Уонна бэйэн туспа холобура хобби быһыытынан хайдах сынньанааччыгыный? Мен айылҕаны кытта алтаһын. То айылҕа оҕолоро олохпут бир аҕалар. Лейн айылҕа хадьамын олох күүскэ ханньанабын. Айылҕа айын үсүн күн курдук аттахпын олох болом. Кэлэн баран. Онно бултуурбун сөбүлүүбүн да айылҕа сылдьаммын. Кустуубут, хаастыыбыт. То кэнники бэйэм өссө туох хайыныахпын баарыл, тайахха сылдьыахпын баарыл. Онно кыра-кыралаан хайдан иһэппит. Табаарыстарбын кытта булту да хайыыбыт, бултуубут эмиэ онно онно барабыт. Онно ити ийэм дойдутугар Алдан Кутана диэн дэриэбинэ барыахпын баарыл. Онно дьаҕай бултаах эр. То эһээм Онно туох этэ, булчут этэ. Ол иһин ол эһэм хааннаан ньуурбаһа, бултухум баарабын айбэ. Антон сиэр-туом чааһа? Сиэр-туому тутуһабын, наар сирдэбин та аһатабын алаадьыбын, уоту, сири то сиртэн көрдьөһөбүн, алгынтан көрдьөһөбүн, халлаантан көрдьөһөбүн. Онно то барытыгар махтана сылдьыаххына эмэ. Тохо барытыгар айылҕа эбэҕэ салгыҥҥа Инньэ холобур хоруй кэлэр курдук да күүс биэрэр да гынарын биэрэр айылҕа тон олох былыргы итэҕэл была ити туох айылҕа итэҕэлэ онно тута сылдьыахпын наада дии саныыбын да онно ити айылҕаны кытта сибээстэһэн киһи хайыы биир айылҕа оҕолоро буоллахпыт Онтон талисман иин бар да? Талисман аа Тугу да хайаҕахха. Бile кимиэхэ эрэ кепка буолар, кимиэхэ эрэ били маннык кэтэр буолар, эбэтэр туора таҥас, туора били олох күрэхтэһэрбэр эрэ кэтэр наскалаахпын иинин бар буолааччылар диэн. Ата урут хайыыр этим хайда эрэ. Биир биир же насканы урут абба бу схват. бу схватка бұны бу таҥаспынан кыйбытым ача бу таҥаспын кэтэреппин иинебин оннук гынар этим тоҕо таҥастар хүйтахтар оннук ол иһин хаалбыт оннук хайа хайаҕаппын оннук ол Туох оттон ас ас өттүгэр төһө тутуһаҕыный? Антон олох тутуспа этэ. Онтон быйылгыттан бу аспын олох көрүнэр буолбуппун кэннэ олох результат да кэллэ. Казик хайыыр эбитэ. Киһи. Онно мас тардыктарга сүбэлиэм этэ сахар хебетаххытына тарбах тутар эбит. Эс, да? Ол это мурашка хайдыбыт такая. Мен олох буде мен жестко миннеге сайырдым эр. Аты билин да хайыбын. Бу сахарбын тохтубуппар урут табаан нааны үчүгэй бада этэ. Быйыл хандар үчүгэй бай курдук чусуда. Сели миэла бабада. Ача тохтон-тохтон аккастанныгын быйыл ол хаахартан олох полностью аккастанна. Саахартан, мучнойтан, онтон элбэх отмас сиир буолунта. Отмас. Образ брокколилар. Оттон ыарахан. Anta билин хин үөрэннин şey болар. Ата ол аскын бартын бэйэм баһараҕын да бүтэр кэргэнин да. Мин балах биде достаточно. Асы да сымыт достаточно или бартын кэргэним хаачыйар. Кэргэним халай күүскэме баай була сылдьар. Тотуохпа көстүбэт көстүбэт фром ди серия кардиналлар кэргэттэр эмиэ тэбис тэҥҥэ боотурдарын кытары уоттарын кытары дыгыҥҥа кыттыыны ылаллар. Антон эти ППГ правильное питание онно ону таһынан буллаҕына спорт питание бар ди онно бурны барабыта. Бурны барар. Холор ыраарыгын бутан бахачына барыгын мытты билигин. Онно курдук. Барыс куһаан хиэтаххана аайа хачар. Расайга хатахын. Аны холобур ыйга эти дыгын анютугар циклыгар киирэргэ хаччынан хас барар диһаныгыны Ол ортото бэлэмнэр сылдьаҥҥын хаһа барыахха сөбүй? Циклга биир ыйга баһаам олордо. Кимнэ? Оҕон чайын тыһынча олоруу. Оҕонча да? Онно холобур туу-туу кэлэр диэни оҕон тыһынча. Холобур системаларын дьэ жесткая подготовка абыта. Күннэ холобур күҥҥэ иккилиитин дьартына болохына системалары, тохтары, витаминнары, спортивное питание, онно та астар хаамыр баҕа аска барарда. Грудка. Курдук груд. А так тохторум табаарыстарым олохтон билэллэр. Тайах этейин, балык ыталлар, ол аймахта быттаан эмиэ дядяларым эмиэ бултааннар, ону аны тыатааҕы инэтин биэрэллэр. Оннук Кытаатар дииллэр да. Кытаатар дииллэр. Уоттарын кытары хайдах дьарын көрөҕүн, хайдах дьартынан көрөҕүн уонна туох тиийбэт тиһаныгын ити арый психологическай өттүтэ холор физически барта бар олга. Арый арыллан арыллан киссибэт тиһаныгын. Били хорохтон били ыһытаан, хаатаан иһинди биһэни арый хэмэй хоҕус баһылаах Аны онтугай онтон чочуйуохтаах бэйэтэ билэр бэккэ оннук арыллыктаан. Аты дьин олоҕор эмиинник да арыйтын да Атын чугас дьонугар душа компании дьээбэлээн, хайаан, күлэн-үөрэн постоянно оннук сылдьар. Аны ник күрэхтэһии кэллэҕинэ долгуйар дуу, хайыыр дуу, онтугайа арыллыбат диэбит баҕарабын. Ата Чурапчы ити хайлайтарын көрдөххө быйылгы республика чемпионатын хайлайтарын көрдөххө хадара автотарафтарлар Хин олорбут курдук ти. Аха, никтен эми билетии көрбүтүм. Тэн бэйэн үлэгитаҕан дanya маннык гыннан. Дии хатыына инник инник гыныаххын наада, маннык гыныаххын наада. Аны бартын истер, хайыр, аннык гыныахпын наада биттен хайыр. Гынан баран та кыптыра тоҕары маннык гыныахха наада диэби курдук баҕалаах арый. Туох эн санааҕар Борис эйиэхэ хаамый романтичный подарок биэрбитэ буолуо диэн хаамый эн эн бу бэйэн хаамый өйдөөн хаалбыт подарок Дьиҥэ олох романтичная оһох дьоппотуттан но наһаа кыһаллар бэйэтэ наһаа кыһаллар онон ник биирдэ туохпутугар снимайдаан олорбуппут биир квартираҕа онно отношениям два до три года диэбит курдук онно чаан кэргэн хоско бар мин тугу эрэ бэлэмниэм диэбитэ тугу эрэ хачыгырыр да хачыгырыр хачыгырыр да хачыгырыр онно тугу бэлэмниэҕэйин дии саныыбын мин бэйэм онтон чэкэл диэбитигэр кухняны арыйар онно чүмэччи короче ужин при свечах бэлэмнээбит наһаа оо наһаа кыһаллыбыт диэн анаабыт. Хаҥа массыына кэллэ да? Аа, массыына кэллэ. Онно көрбөт. Буохтаан курдук хас биирдии бэйэтин убастыы товарыс манна братаннар кэлэннэр тона нормальный да негдута иличче бортур. Секунданнар кэлэн уже көрөн олороллор. Э быйылгы секунданнарында не болотта. Хана хайда бити массыына? Да. Киһи хайан да туттарда. Чалхайда. Кырдык айнан иң Да, да, да. Уларыйа işte. Кырдык хайа. Уота чумбура алла. Японията кэллэ массыына? Японияттан балтара, балтара ай курдук болду. Э, это буолан такан Subaru Levortin били жолла жогуска коппут жос көрбөөнөр бутта. А, элбээбиттэр. Арай көрбөөтүм алла. Онтон ылбып хакастаабым кэннэ арай улса элбээн элбээн иһэллэди. Кыра-кыра. Бу билин биһиэхэ билин киэһэ тоҕус аҥаар буолан турар. Эн колор хаска буккуни? Маан эбекке эбит, эбиттен киэһэ. Уже уһуйуллубут хайаат бэйэ бар уһуйбун. А, уже хуян ин албыта иди перегонщику. Перегоннатан албытым. Те бэм барары гымытым, онтон те жартына жартына түһөм диэн кэбистиэмин олейин улаттаг перегонщикка алтан. Все почувствовала, чего самасына когда. Үс хатыҥҥа начаас тиийэбит. Дьэ, дьэ, дьэ. 1.6 турбо дии? 1.6 турбо. Хаҥа массыыналаммыт, ону таһынан була бу биһиэхэ кэлэн интервьюдер кыттыбыккын иһин сөп. Моехе скинтайм уонна бу биһиги дыҥын лайф аатта маннык чуо сумка биэрэкпитин баарабыт. Бу сумка иһигэр буллаҕан оттон туохтаахпыт. Онно чек-лист диэн баар сөп. Ол аата буллаҕына бу иһигэр туох баарын көрүөххүн сөп. Билэр Тэрилэрим бааллар да. Тейп баар. Дьара маннык ороонну бүппүт этэ. СПФ крем диэн тугуй бу? СПФ крем диэн били жестко оттан кэлбит киһи курдук загардаабаккын диэн тема еще одых. Алоэ гель билэбин. Тайский бальзам, маски, гель для душа обязательно надо. Онно белые носки дии. Белые носки. Туох тиһанааттан холору дыган ютер кыттар боотурдар буллаҕына үлүгэр дьон ньир сылдьаҕыт, бэйэҕитин туһунан били күүскэ үллигит, эһиэхэ экраҥҥа сылдьаргытыгар уонна бастыгытыгар күүс уох буоларга бу уонна күчү булаакарки бэлэх мэһээччик кумканы скинтайм аатта биэрхин барат. Махтал, скинтайннага махтал улахан. Хэвлээтин ата? Хэвлээн сөпкөйдү. Мана улахан агарым билбэтим буола кэргэнин көмөлөһө була. Кэргэнин көмөлөһө этэ. Бэйэн хоттооччу нин данны. Ао. Баша охта. Та хоттор небит. Уже хара Ана хараббада ин туһугар. А, ну тоже уже публичный дьон. Э, пахай бу Борис Движковтара харабайы. Диэттери курдук көрөр. Онтон бэҕэр холобура тугу арыйдым диэханыгыный бүгүн манна кэпсэтиигэ холобур тугу биэрэр буолуо диэханыгыный эйиэхэ бу кэпсэтии Ата элбэх игра буолна. Миин билиэхтэрэ. Онно то маннык кэпсиигэ биэрнэм баһусайна тоха тоха лиги. Мэ публика курдук бэһим биир. Элбэх игра олорон буолна. Онно дьэ дыгыҥа эмиэ элбэх психология биэрэр буола. Ол уже чувствуйдуум им биир. Оннаттан кырдык арыллан биэрэрим буолата. Дальше. Оннук Сөп онно билин эйиттэн буллаҕына биһиги кэрчик ыйытыылары ыйытыахпытын сөп. Оннукка бэлэммин. Аа, оннукка бэлэммин. Тон арылы, арылыам. Мас тардыһыы дуу, многоборье дуу? Многоборье холобур элбэх көрөр манна быдан престижный ди хака херер. Мас тардыһыы олаана аан дойду чемпиона олаан. Но эйин ким да билбэт диye курдук аҕыйах киһи олорор. Итиннэ кырын или-или диye курдук. А так бу кэнники тугу хэбилэ дыгыны хэбилээтим. Дыгыҥҥа будан охтоом. Онтон Борис Дьячков холобура хаста дыгыны кайдаан тохтуон эби эбэтэр отой тохтообот Ким билэр. Ата здоровье позволяет тухары дальше баран хайдах буолар. Бар хасы да бар башыгы да кыйым ова. Спортсмен олоҕо кылгас буолаай. Элбэҕи наһааннык элбэҕи хараан хайаабыппыт. Ол иһин кэнники эмиэ семьяҕын иитиэххин аһатыаххын наада. Онно күүскэ үлэлиэххэ наада. Саха Саха сиригэр хайда бастыҥ спортсмен эйиэхэ ким буола диэхиний? Уойбут Анатолий Байшев миэхэ Аммаларга. Манна Дыгын Ньюзун кыттыылаахтара былырыыҥҥы биһиэхэ статистика көрдөрөрүнэн бары тоҕо маннык аниме ыйын фанаттара эбиттэр һэп. Ити чааһа эйиэхэ баар да тоҕо аниме ыйын көрөөччүнэ. Наруто көрбүтүм биирдэ. Та бүтэбитим көрбүм бүтэбитим. Şey да эбилээбитим. Студеннаан бүтэн бараммын армия кэнниттэн көрбүтүм. Уон Ити ковид иин бириэмэлэргэ. Боотуртаата үттэ. Аны көрөн бараҥҥын туох чаһаны тоҕо спортсменнар ынырык элбэх спортсмен өлөөн бити бары аниме чааһын көрбүттэр билбиттэр тоҕо көрүллэр диһаныгын ине. Онтон Наруто туох диэ арай хааны бэриммэт инник спортсмен туга качестволара бааллар киниэхэ спортсмен мен буолуохтаах буолар оннуттан бэйэтин бэйэлэрин оннук курдук хананаллар ол. Ате холобур кимиэхэ майгыныппыккыный бэҕин? Холобур ким кими талбыккын, кими сөбүлээбиккиний будан? Нарутаҕын дуу Саскиҕын? Ким билэр? Ким була? Орукли була. Орукли була. Уопсай дыгын аньытыгар самай бэйэн сөбүлээбэт көрүҥүн иһин биир баара буола дьэһэтти көрүнтэн ханныгын ото сөбүлээбэххиний? Тас көтөбүт. Да. Оннугун баттыыра киһи хатан тыымматтаан, хайҕаттаан. Эни холобур арай улартабыт диэбиттэрэ дьэ биир көрүҥ тааһы улартабыт ону Борис чэ давай тал тугу ылабыт тугу оҥоробут ити таас көтөбүтүн оннуна диэтэхтэринэ туох диэн этэй Ото основной зрелищный буолуо диэн тугу киллэриэм этэ дьэ. Халбас харта диэн баар да, быаҕа тураннар ити урукку баар диэн. Били маннык канаакка туруннар. Ити зрелищный. Ото кына маннык кисиэм оҕото. Бүппүппүн кэннэ. Туох те атака ха. Ынырык ньаҕай быһылаах те так. Э буонна быйылгы дыгыҥҥа топ-3 холор кимнээх буолуохтарын эбий диэн. Топ-3 ыарахан вопрос. Ыарахан вопрос аха. Те результаттарын ылыха. Ким Уваровский, Антон Джулс Ноговицын, онна Николай Матанова, че хамы результата дьоно бу Түмүгэр иитэх кутум баары тугу ииппатым диһаныгыны эйиттэн. Туох спортсмен туохтан буолбутам биир учутал хайаабыта. Ол Амма аймарын дьартынан хайым. Оны консультация туоххар кэлбэтэ онно хайаабыта. Туу семен дьартынан туу десятиен хава диэбитэ короче миин. Онно ол испэннери кыйбытым. Оннуттан олох химби ситиэҕим диэн бэйэм испэр хайаабытым оннук. Оттон баар көрүөҕэ бэйэтэ тохтиир. Ата холобура хас ситиһиин аайы кинини ханааччын да олушталгын Хана хоро ханааччым. Кирдин да бу Оннук курдук. Оннук оннук диир сыһа улаай дигини. Тем более оҕоҕо. Оҕо үйүнэн сайдан иһэр киһи улаай. Хайдах баар буолар. Оннук киһи хайдах баар хайдар. Киһи пластилин булай хайдах баар оҥорон. Оннук мөлтөхпүн диир тахытына мөлтөх дьаапа. Ол иһин иннин диэки дьулуһан иһиэххэ наада. Оннук ба. Дьэ, Борис махтал биһиэ кэлэн кэпсэтиигэ кыттыыны ылбыккар биһиги махтанабыт. Хэп, онно нитиэн тураммыт уолбуту ырытан махтанан туран ытыс таһым бирахтаан биһиэхэ. Онно туох чанаатын хайда бити интервью берер. Та бастаан ханна эрэ та начаас арылынным быһаахта. Си, хэбилээтин өтөбэ. Че Та хаан урут мечтайдыр этим хаан оннук туох биэрэм интервью биэрэм инне оннук ютубка элбэх киини көрөөчүмүн подкасттары онно билилээх иин оҕочумнар онно көрөмүн хаан это биэрэрим этэ оллар инне мечтайдыр этим урут. Да, то бу баҕа хараан туолбутун да блин ушлагар тиэххин эпинне. Кэрдин да мин интервью. Ага, сөп, чабахтан.